Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan Splikashon Karta di Pablo na e pueblo di Efese Efesionan parti unu Efese tabata ta un kapital den Asia Menor. E tabata un haf bon situá kaminda tabata hasi negoshi na kosta i aktualmente aworakí e ta un ruina na Turkia den e provinsia Izmir. Gresia tabata ta tin un pakto ku 12 siudat, entre otro Efese. Efese tabata tin un biblioteka masha grandi mes i tabata ta un mausoleum. Un mausoleum ta un edifisio den kua ta dera un gobernador. E gobernador mester ta un gobernador romano i riba dje tabata traha un biblioteka ku tur e konosementu di e hòmber lider aki. E lugá ta traha ku marmer i den e lugá tabata warda e ròlnan di pèrkamènt. I den e boognan dilanti di e biblioteka bo por a mira den kada nes un virtut ku e gobernador tabata biba. Esun na Efese tabata e edifisio di biblioteka e i i e mausoleum tabata ta di Celsus. Efese tabata un tèmpel pa e diosa di fertilidat Artemis. E tabata ta un diosa griego, yu di Leto i di Zeus, ku tabata ta p'e griegonan e dios supremo. Su oochi tabata Apolo. I p'e romanonan su nòmber tabata Diana. E tabata biba den boske ku e ninfonan i tabata ta kana ku flecha i boog. Pues Efese tabata konosí pa e lelealtat na e diosa aki. Pero hopi di e pueblo, e hendenan di Efese, a kambia nan bida i bira kristian i duna nan mes kompletamente na Kristu. E siudat a lanta dor di un lokal despues e griegonan a invadí e teritorio aki i e hendenan di griego di Iona a bin keda einan. Meskos ku na Kòrsou, e pais tabata tin su indjannan, ta ta e lokalnan, anto despues Spaña a bin invadí Kòrsou i despues e hulandesnan a hòrta e pais for di Spaña. Androsios a funda Efese komo unu ofisial griego ku ta honra e diosa Artemis. Despues Efese a kai bou di Lidia, Persia i ora Alexander Magno a bira rei di Gresia i Masedonia, i a tuma over di su tata Felipe dos, el a kuminsá konkistá teritorio di Persia i a krea asina un teritorio hopi grandi. E teritorio i e emperador, e Imperio Pérsiko. Despues di su morto, Efese a keda un siudat importante den e Imperio Romano i a bira konosí. Tabata tin hopi moveshon religioso aya, asta tabata tin un konsilio aya ku e emperador Theodosius dos a organisá. Pa motibu ku e haf tabata hopi importante, pero ku Santu a pone ku e haf no tabata ta na kosta mas. I a bai mas leu i a kambia dor di e naturalesa, e posishon ekonómiko no tabata relevante mas i hendenan tabata bai fo'i djei i pa siglo dos e kos aki tabata ta sigui te siglo diesun no tabata tin aktividat mas na Efese i Efese na aña dieskuater 20 a bin kai den man di Turkia i asina a pèrdè su teritorio. E ta importante pa bo sa e historia pasobra ora hende kambia nan mente, kambia nan bida i entregá nan bida na Kristu, nan ta sali for di un situashon di pasado ku tin su historia pa despues nan bira hende nobo pa medio di e poder di Spiritu Santu i pa medio di e poder di Kristu. I ta p'esei e ta importante pa bo sa for di kua nèshi FC a sali pa e por bira un pueblo kristian.